নমস্কাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল মই আজি তোমালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছো ক্লাছ 10ৰ ইংলিছ আৰু এই চেপ্টাৰটোৰ নাম হ'ল নেলছন মেণ্ডেলা এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা মই আজি তোমালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছো MCQ খিনি আৰু এই চেপ্টাৰটোৰ ৰিলেটেড যিমানখিনি কুৱেশ্যন আছে অনুশীলনীৰ যিখিনি প্ৰশ্ন উত্তৰ আছে মই সেই গুটেইখিনি মই লৈ আহিছো প্ৰথমতে মই তোমালোকক MCQ খিনি দি দিও লাষ্টৰ ফালে তোমালোকৰ যিখিনি অনুশীলনীৰ প্ৰশ্ন আছে চেপ্টাৰৰ ভিতৰৰ প্ৰশ্ন আছে সেইখিনি তোমালোকে পাই যাবা সো আহা আমি স্টাৰ্ট কৰো আৰু স্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে মই তোমালোকক কৈ দিও তোমালোকে মোৰ চেনেলটো লাইক কমেন্ট শেয়াৰ আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবলৈ নাপাহৰিবা বন্ধু বান্ধৱী যিমান আছে সকলোকে শেয়াৰ কৰি দিবা যাতে ইহতেও পঢ়িব পাৰে আৰু লগতে মোৰ চেনেলটো যাতে সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব পাৰে সো আহা আমি স্টাৰ্ট কৰো এতিয়া ফাৰ্স্ট প্ৰশ্নটো আছে হোৱাট ইজ apartheid apartheid মানে বৰ্ণ বৈষম্য যোনটোক নেকি কয় কাৰোবাৰ কালাৰ বগা বা কাৰোবাৰ কালাৰ কুলা এটুক লৈ যেতিয়া এটা বৈষম্যৰ সৃষ্টি হয় হেতুকে কি বুলি কোৱা হয় apartheid যত যোনটো নেকি সাউথ আফ্ৰিকাত হৈছিল যে কুলা মানুহৰ ওপৰত বহুত বেছি অত্যাচাৰ হৈছিল হেতুৰ ওপৰতেইটো এই নেলছন মেণ্ডেলাৰ কাহিনীটো হয়নে নহয় সো apartheid is a political system that separates people according to their race তেওঁলোকৰ ৰং লৈ যেতিয়া তেওঁলোকক ভাগ কৰা হয় সেপাৰেট কৰা হয় তাকে কি বুলি কোৱা হয় apartheid বুলি কোৱা হয় নেম দা পাৰ্টি জইন বাই নেলছন মেণ্ডেলা এতিয়া নেলছন মেণ্ডেলা কোনটো পাৰ্টি জইন কৰিছিলে আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ আছে যেহেতু তোমালোকৰ অলপ সোনকালে মনত থাকিব আৰু নেলছন মেণ্ডেলা কোৰ আছিলে আফ্ৰিকাৰ আছিলে মানে আফ্ৰিকা মহাদেশৰ সাউথ আফ্ৰিকাৰ আছিলে তেও সো তেনেকে মনত ৰাখি দিবা Who wrote the autobiography Long Walk to Freedom? Nelson Mandela wrote his autobiography. Ete biography belege likhe buji paisa na kintu autobiography juntu thake teu nije likhibo lagibo auto mane ki nije likhibo lagibo hetuk autobiography buli koy so autobiography jetia khudhibo tumalukok teu nije hobo lagibo writer jon Nelson Mandela. What is the full name of Mr. Mandela? Ki asile Nelson কি আছিল নামটো নেলছন ৰলিহলালা মেণ্ডেলা পিছত আছিল হোৱাট ডিড মেণ্ডেলা ফাইট এগেইনষ্ট অল হিজ লাইফ মেণ্ডেলা ফট এগেইনষ্ট apartheid throughout his life বৰ্ণ বৈষম্যৰ বিৰুদ্ধে তেও এগেইনষ্ট মানে বিৰুদ্ধে বৰ্ণ বৈষম্যৰ বিৰুদ্ধে তেও গুটেই জীৱন কি কৰিছিল যুদ্ধ কৰিছিল পিছত আছে How many years Mandela did spend in prison? Mandela spent 30 years in prison. How? এটো prison মানে কি জেলত কিমান বছৰ আছিল হেতু সুধিছে 30 মানে 30 বছৰ আছিল Who was Nelson Mandela? According to him, what is the greatest wealth of his country? এই প্ৰশ্নটো তোমালোকৰ এটা হেৰিত আহিছিল ডিস্ট্ৰিক্টত খুব সম্ভৱ তিনিচুকীয়া ডিস্ট্ৰিক্টত এই প্ৰশ্নটো pre-finalot ahisile so he karne moi di disu Mandela is a political leader and freedom fighter of South Africa in 1994 he became the first black president of South Africa according to Mandela the people were the greatest wealth of his country je Mandelar mote je greatest wealth ki hobo pare eta dekhor karne etu khudise jetu ki greatest wealth eur ji hokol manu ase hei manu bilakhe wealth hoy mane সম্পত্তি hoy pisot ase when were the democratic elections held in South Africa ketia democratic election hoisile South Africa thudise 1994 ot hoisile pisot ase who was sworn in as Second Deputy President. Mr. De Klerk was sworn in as Second Deputy President. Pisot ase who was sworn in as First Deputy President. Thabo Beki was sworn in as First Deputy President. Pisot ase who surrounded the author before the inauguration. The author was surrounded by the dignitaries and world leaders before the inauguration. Pur manuhor majot ইনগ্ৰেশনৰ আগত মেণ্ডেলা আছিল যে কোনবোৰ মানুহৰ মাজত আছিল ডিগনিটাৰিজ এণ্ড ওল্ড লিডাৰ যিমান বিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ লিডাৰ আছিল পৃথিৱীৰ বা সন্মানীয় ব্যক্তি আছিল সেই মানুহবোৰৰ মাজত তেও আছিল সেই টাইমটোত পিছত আছে where did the ceremonies take place the ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheater formed by the Union Building in Pretoria
ইউনিয়ন বিল্ডিং ইন প্ৰেটৰিয়াত এই চেৰেমনিটো অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছিলে পিছত আছে why did leaders gather in South Africa on 10th May 1994 the leaders gather in South Africa on 10th May 1994 for the installation of South Africa's first democratic non-racial government it accompanied the author on that lovely autumn day যে সেই দিনটোত অথৰক মানে মেণ্ডেলাক কোনে কোম্পানী দিছিলে ঠিক আছে কোন আছিল মানে তেওঁৰ লগত জেনানী কোন আছিল যদি সুধে জেনানী ইজ দা অথৰ্স ডটাৰ মানে মেণ্ডেলাছ ডটাৰ এনেকে লিখিবা accompanied him on that lovely autumn day আৰু জেনানী তেওঁৰ লগতে আছিল আৰু জেনানী কোন আছিল যদি সুধে কি লিখিবা জেনানী was মেণ্ডেলাছ ডটাৰ এনেকে লিখিবা পিছত আছে what did the smoke trial of Impala Jets symbolize? The smoke trial of Impala Jets symbolize the new South African flag. Etu episode ase name the two national anthems sung on the historic day. A historic day tut duta national anthem goa hoisile. Eta hol Kosi Sikel aru I Africa aru eta hol Die Stem. E duta heri goa hoisile. Episode ase How old was the author at the time of inauguration? 77 years asile tetia teur. Pisot ase when did Nelson Mandela die? Nelson Mandela died on 5 December 2013. Name two patriots who sacrificed their life before Nelson Mandela. Oliver Tambo and Walter Sisulu. How many seats won by Nelson Mandela's party in the first democratic elections of South Africa? Etu hobo 252 seats out of 400 seats. Pisot ase why did he join the African National Congress? Mane Mandela kiyo African National Congress heritu join korisile. Party to join korisile. He joined the African National Congress to achieve freedom for all his people. Jiman teur manu asile mane kula manu jiman asile teulukor karne freedom achieve koribor karne teu African National Congress join korisile. What are two enemies of a person? Eto prejudice aru narrow mindedness mane to buji paise prejudice mane hol কুসংস্কাৰ এতিয়া prejudice মানে হল কুসংস্কাৰ আৰু narrow mindedness মানে হল সংকীৰ্ণ মনোভাৱ যাৰ থাকে এটো যেনেকে narrow mindৰ এটা উদাহৰণ যেনেকে ছোৱালী মানুহে এনেকে বহিব নালাগে এনেকে থিয় হ'ব নালাগে এনেকে কথা পাতিব নালাগে এনেকে হাঁহিব নালাগে তেনেকুৱা মাইন্ডসেট যাৰ থাকে হেতু narrow mindedness what does courage mean to Mandela? Courage means to Mandela the triumph over fear. Etia courage mane ki সাহস over fear. Etia ভয়ৰ ওপৰত যোনটো জয় triumph মানে জয় ভয়ৰ ওপৰত যদি তুমি জয় কৰিব পাৰা হেতুৱে তেওঁৰ মতে সাহস. What was the national anthem for the blacks? Blacksৰ কাৰণে যিসকল কুলা মানুহ আছিল তেওঁলোকৰ কাৰণে যোনটো anthem আছিল national anthem হেতু কি আছিল Die Stem. পিছত আছে what promises did Mandela make to his people in the oath-taking speech? যে শপত গ্ৰহণ যোনটো ভাষণ আছিলে সেই ভাষণত মেণ্ডেলা প্ৰমিস কৰিছিল যে দেশখনে আৰু কেতিয়াও কি এক্সপেৰিয়েন্স নকৰে এজনৰ ওপৰত হোৱা অত্যাচাৰ আৰু এজনে কেতিয়াও এক্সপেৰিয়েন্স নকৰে যি নেকি এজনৰ ওপৰত আৰু এজনে অত্যাচাৰ কৰে সেইটো এক্সপেৰিয়েন্স কেতিয়াও আৰু মানুহে নকৰে পিছত আছে কেইটামান our political emancipation etia emancipation mane ki etu hudise amar curtailment freedom from restriction aru bondage freedom from restriction mane hol our emancipation ঠিক আছে এটু মুখস্থ কৰি ৰাখিবা পিছত আছে anthem they once despised day পিছত আছে এটু কি despised mane ke etu hudise hatred reluctant had a very low opinion of etur uttor hobo had a very low opinion of ekhini mukhosto kori rakhiba de jane ke hok pisot ase from the profound heart
এইটো প্ৰফাউণ্ড মানে কি এইটো সুধিছে এইটো মানে হ'ল ডিপ পিছত আছে দ্য ট্ৰেঞ্জিটৰী মানে কি এইটো সুধিছে লাষ্টিং ফৰ এ শ্বৰ্ট টাইম ঠিক আছে চ' এইখিনিলৈকে আছিলে তোমালোকৰ MCQ খিনি চ' তোমালোকে MCQ খিনি ধুনীয়াকৈ লিখি ল'বা এতিয়া ভিডিঅ'টো চাগে বহুত বেছি লং হৈ যাব যদি মই তোমালোকক সেই কুৱেশ্যনখিনিও দিবলৈ যাওঁ কাৰণ সেই কুৱেশ্যনখিনি বহুত বেছি লং হয় চ' মই বেলেগ এটা ভিডিঅ'ত সেই কুৱেশ্যনখিনি লৈ আহিম অতি সোনকালে চ' তোমালোকে মোৰ চেনেলটো লাইক কমেণ্ট শ্বেয়াৰ আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা আৰু লগতে এই কুৱেশ্যন এনচাৰখিনি লিখি দিবা আৰু বন্ধু বান্ধৱী যিমান আছে সকলোকে শ্বেয়াৰ কৰি দিবা চ' তোমালোকলৈ বহুত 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 মৰম আৰু ধন্যবাদ থাকিল ভালে থাকিবা